дойдулаахпыт, филологическай наука кандидата, учуонай Кардашевскай Георгий Романович 105 сааһын быйыл бэлиэтиибит. Георгий Романович 100 сааһыгар нэһилиэк улахан тэрээһиннээх ыһыаҕы ыыппыта. Бу ыһыахха кини төрөппүт кыргыттара Галина Георгиевна, Ефросинья Георгиевна Кардашевскаялар кэлэннэр кыттыыны ыланнар ыһыах тэһимин үрдэппиттэрэ. Уонна Георгий Романовы кытары биир кэмҥэ үлэлээбит, алтыспыт, киэҥник билсибит дьоннор Хотугулуу-Илиҥҥи университет учуонайдара, наука доктордара кэлэн кыттыбыттара уонна суруйааччы Дмитрий Наумов кэлэннэр биһи ыһыахпыт таһымын үрдэппиттэрэ. Бу ыһыахха Георгий Романович туһунан ахтыылар, кинигэ быыстапкалара буолбуттара, кини төрөппүт кыргыттара Галина Георгиевна, Ефросинья Георгиевналар эмиэ аҕаларын туһунан ахтыы оҥороннор дьон-сэргэ сэҥээриитин ылбыттара. Быйыл 105 сааһыгар Малааһыннаах агро хайысхалаах оскуолата элбэх тэрээһини ыытта. Ол курдук Георгий Романович аналлаах кылаас чаастара, ааҕыылар буоллулар. Манна улуус атын оскуолалара эмиэ көхтөөхтүк кыттыбыттарын бэлиэтээн ааһар тоҕоостоох. Георгий Романовичка 105 сааһын туоларыгар Балаҕаннаах нэһилиэгэ олохтоохторо үлэни ыытары былаанныыбыт. Билигин кини туһунан ахтыылары оҥоруохтаахпыт уонна маассабай биллэриилэргэ WhatsApp ситимигэр, Кыым хаһыакка барытыгар кини туһунан бу ахтыылары, кэпсээннэри ыытаммыт быйылгы бу кини 105 сааһыгар киэҥник бэлиэтэхпит диэн малааннана сылдьабыт. Быйыл 2021 сылга Георгий Романович Хардыһовскай 105 сылын туолар. Ону кини бу Балаҕаннаах нэһилиэгэр Хампачаан диэн Быытыкаан алааска 1906 сыллаахха ыам ыйын бэһис күнүгэр төрөөбүтэ. Онно кини ийэтэ Оппуруус диэн эмээххин, ол иккиһин кэргэннэммитигэр онно кэргэн таххан кэргэнэ Дабыт диэн киһи өлбүтүн кэннэ иккиһин кэргэннэммит кэргэннэнэн Хардыһыскай диэн киһи атаххар. Онон Георгий Романович Хардыһыбыскай диэн ааты ол киһиттэн ылан Георгий Романович диэн буолар. Оттон дьиҥэ бэйэтин дьиҥнээх фамилията Хендринскэй диэн буолуохтаах этэ. Ол иһин оттон онон ииппит аатын аатын ылан ол Хардыһыбыскай диэн буолан турар. Ото кини ити туохха Дьүүллээҥҥэ оһоҕоно оскуола арыллыбытыгар онно оскуолаҕа киирэн онно үөрэнэр уонна бу аан бастаан бу биһи оройуоммутугар пионерскай этэрээти тэрийсэр. Бу сылдьарын бу оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаран ити Петр Николаевич Тобурокаптаах, Оройдон Николаевич Ильиннээх уонна Хараабынаптаах иһин онно кинилэри кытта бииргэ үөрэммит эбит. Онно бары дьэ эдэр оҕолор бары хоһоон суруйуутунан дьарыктанарыллар эбит. Инньэ гынан Дьаркай диэн аатынан бэйэтин ити фамилиятын туохтаан кылгатан турааран ол Дьаркай диэн аатынан суруллан эмиэ хас да элбэх хоһооннору суруйталаабыт. Онтон бу оскуолатын бүтэрэн баран Дьокуускайга баран 1938 сыллаахха пед училище үөрэнэ сылдьаран онно бу аан бастаан Саха сирин суруйааччыларын конференцията буолбутугар онно кыттыыны ылбыта. Бу сылдьарын бу студеннар туох таһаараллар эбит? Оһоҕоно итииннэ уһуллубут сурунаал таһаараллар эбит. Ол сурунаалларын бастакы нүөмэрин дуу, ханнык дуу ыланнар бу Георгий Романович Платон Алексеевич Ойуунскайга туттарбыта билигин ити Петр Алексеевич Ойуунускай музейыгар баар. Вот онтон кини дьэ бу учуутал буолан баран ити аллара Халыманнан, Усуйаананнан игинэн уонна Сунтаарынан учууталлыыр. Онтон кэлин бу Ороһуга кэлэн Бээкмөттөр кэлэн учууталлыы сылдьааран Дьокуускайга баран туохха Минпроска үлэлиир. Ол сылдьааран өссө уонна обкомҥа, обкомолга аҕана комсомол обкомолор онно инструктор быһыытынан үлэлии сылдьар. Ол дьааран буола дьэ бу элбэх туохтары матырыйааллары бу былыргы фольклордары хомуйан хомуйунан дьарыгырар. Ол дьааран өссө ол таһа өттүнэн аны бу былыргы куруйааччылары Башариннааҕы ити уонна туохха сылдьарын өссө Сунтаарга сылдьарын түгүлүүрэттэ уһуйааччы сүтэн хаалбытын ону тилиннэрэн онно аан бастаан өссө бу уһуйааччыта суох дойдуга биир уһуйааччыны эбэн турар. Кини кини көрдөөһүнэн, кини туруорсуутунан ол түгүнүүрэп тиллэн турар. Онтон кэлэн Башариннааҕы ити Башариннаах охоонноох абааһы көрүллэр бириэмэлэригэр күлүмнүүр күлүмнүүрдээх абааһы көрүллэр бириэмэ олору дьэ туруорсан олору бэттэ алаатаан онно дьэ ол охсуһуу тутта саҕаланар оһо дьааран бэйэтин кэргэнэ кэргэнин убайа сэриигэ сылдьааран икки харааһы буолбут киһини көмүскээн Бу ынырааҥылар ол КГБ-лар буолла бу киһи ол билиэҥҥэ түбэспит диэннэр ол сылтааннар ол норуот өстөөҕүн оҥорбуттарын ону туохтаан утаран үҥсэн хассан дьэ туохха КГБ-ларга ол түбэһэн олор букатын кинини дьэ туохтаабат гына хомуньуһуттан уһулаллар. Ону утарылаһан СК-ҕа үҥсэн кэлин Бэйэтин ол хомуньуһуор эмиэ төттөрү киирэн турар. Көр оннук күүстээх аналаах киһи бу этэ. Аны буоллаҕына оһоҕуна ити алтыга оһоллор диэки дьэ ол СК-ҕа иҥин ол ким даҕаны биһи дьоммутуттан орто ханаалаах киһи дьэ наака ол диэки суруйбат туохтар эрэ онно ити күлүмнүүрэ күлүмнүүрдээҕи иннэҕэ бартан туруорсан бу дьоннор туох буолбатахтар диэн норуот өстөөхтөрө буолбатахтар диэн туруорсан эмиэ суруйан турар. Онон эмиэ сүрдээх туохтардаах киһи. Оттон мин буоллаҕына бу Георгий Романовиһы фамилиябыт эрэ бүтэн эрэ уруурҕаһар курдук батахпыт төрдүбүт син биир курдук. Төрдүбүт син биир. Угун Амматтан Георгий Романович биһиэхэ куруук сылдьааччы. Мин кэргэним, бастакы кэргэним кини хаан уруу аймаҕа. Онон онон маан ааһан иһэр таарыйан ааһар идэлээх буолааччы. Ону бүтэһик сырыытыгар буоллаҕына Ороһугаттан мин туохха Ороһуга үлэлэһэртэхпинэ онно кэлэн барбыта онно дьэ ол бүтэһик ырыыта этэ. Онно ол дьэ туох диирэр тугунан ол бу алаастарга эҥин дьаталаабыппыт. Оһудьааран өтөхтөөх алааһыгар тиийэммит ити туохтан Кураана өтөхтөөхтөн Үҥкүрдэн алааска кииригэр дөбдүргэн баар. Ол дөбдүргэҥҥэ киирбиппитигэр эппитэ Бу манна ороһулар төрдүлэрэ Быыгынас ойуун манна көмүллэһэтэр диэбитэ. Урут мин учууталлар эрдэхпинэ бу манна уҥуох баар этэ, ол уҥуох сүппүт диэн, ол баҕар умайан хаалта буолуо, баҕар ол эмэҕирэн сүппүтэ буолуо, оттон ол кини учууталлар оттон эмиэ да кыра туох эмэҕирбит уҥуох баар буолуон сөп буолуох этэ. Вот ону ыйан биэрбитэ, ону бу ити баҕар бу быйыл Ороһулар 120 сыллара буолар нэһилиэк буолбуттара. Онно баҕар ити бу киһилэрин тилиннэрэллэр димити онно ити урут өрдөөҕүтэ Георгий Романович 100 сылыгар анаан күрүлгэҥҥэ статья суруйан эмиэ онно киллэрбитим даҕаны ким да аахпатах быһыылаах. Онон ити билигин ити баҕар ким эмэ истиэҕэ диэммитик туохха эмиэ хаһыакка эмиэ суруйдум. Онон ол баҕар биир эмит киһи туохтаатаҕына баҕар онно бэлиэ туруоруохха баар эбит дии санаабытым. Ону аты хайыыллар, хайдах буолаллар баҕар оҥоруохтара. Уонна буоллаҕына ол туохтуур этэ. Оһойдьааран ол кэлэн да куруук биһиэхэ олорон дьэ суруксуттаа киэһэни быһа суруксуттааччы ол бэйэтин үлэтин суруксуттуур быһыылаах этэ. Уонна дьэ туохтаабыта дьэ дойдубар бачча кэлэн бараммын хайаан да отонноон барыахтаахпын диэбитэ. Ол иһин үс-түөрт хонук ыһыктаан оҕонньорбутун дьэ отчуттарга ыытан кээспиппит. Нэдиэлэ ааста да оҕонньорбут суох. Дьэ ыксал буолла, ыксаатахпыт дии, ол чараас таҥастаах киһи ол аттар иһин түһэн киирэн барбат, ол тоҥуо хатыа диэммит уонна аһылыга суох киһи хайдах илдьиэ диэммит. Ону оҕонньорбут хата иккис нэдиэлэтигэр тиийэн кэлбитэ. Оҥкуһук буоллаҕына ол туохтаабыт, ол ыйыттахпыт хайа бу хайдах аһаат таҥнаһарыттан диэбиппитигэр дьэ ол ээ оҕолор астар дэлэй диэн тутан ол конечно отчуттарга туохтар отделениелар астарын-үөллэрин барытын бэлэм буолааччы кинилэр кэннилэрэ аныгата ол туохтаахтар килиэп буһарар пекарнялаахтар игин уонна ол туохтара диэн консервэлэр игин диэн элбэх. Онон ол туох баһылыктара элбэх, ону этэр балыктара, кустара, хаастара элбэх оҕолор ол диэн ону куруук кэллэхтэринэ киэһэ эбэһээт оҕонньору кэпсэтэллэр эбит. Ону ол кинилэр төрдөрүн билбэтэ кэлиэ баара туох баар барыларын билэттиир буолла, ороһу олорун билбэтэ кэлиэ барыларын билэттиир, төрдөрүн төбөлөрүн билэттиир буолла. Туох баар да онно олорон кэпсиир. Ону ол кэлин ол Ол барбытын кэннэ, өлбүтүн кэннэ дьэ туохтар ол уолаттартан ыытааччыбын оҕоччут уолаттартан хайдах ол сылдьыбытай дьэ ону дьэ уһун сайыны да быһа ыйдыбытабыт биһи итинни билбэт этибит диэн дьэ куруук ол остуоруйа курдук ол кэллэр даҕаны хайаан да кини кэпсэлин истэҕэ биирдэ утуйаллар эбит. Онон дьэ сүрдээҕин да астыммыттар да этэ уонна ол өлбүтүгэр дьэ бары даҕаны хомойбуттара. Нэһилиэк бары да хомойбута курдук этэ. Барыта барыта билэр киһилэрэ. То кырдьык балаҕаннаах дьоно даҕаны, ороһут дьоно даҕаны ол Дьөгүөссэннэн билинэллэр этэ кинини. Дьэ Дьөгүөссэ кэлбит, оттон мин ийэм ийэм аахата кинини билэр, Дьөгүөссэни билэр бахты бииргэ үөскээбит дьонноро. Ону ол Дьөгүөссэ кэлэн барбыт үһү, Дьөгүөссэ барбыт үһү, Дьөгүөссэ кэлбит үһү диэн кэпсээннээх. Ону мин туох Дьөгүөссэ, ханна Дьөгүөссэ билбэт оҕо буоллаҕым. Онтон ол кэлин ол билэбин, ол Дьөгүөссэ Георгий Романович диэн учуонай киһитин кэлин истэбин. Ону буоллаҕына оттон бу учуонайын даҕаны бу кини холобура туохтан да булун сөптөөх этэ. Ону ол ити кэргэнин убайын көмүскээбитэ уонна ол ити Басаагыннааҕы, Күлүмнүүрдээҕи ол туохтаабыта туруорсубута диэн барыта ол мунньустан онно утарылаһаннар ити туохтар кыайан оннооҕор ол Кантаскайын даҕаны нэһиилэ бу өлөр биирдэ Кантаскайын көмүскэттэрбиттэрэ. Онтон да доктор да булуон сөп этэ буоллаҕа дии. Вот онон наһаа бэйэттэн дьон киһитэ этэ. Ити дьон киһитэ кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас, оҕону кытта оҕо диэбит курдук сүрдээх кэпсээннээх, эпсээннээх оннук сүрдээх киһи этэ. Оннук буоллаҕына биирдэ арай туох диэн ити чэйдии олорон эттэ туох диэт ок-сиэ ойох көрдөөн баа диэтэ айбыын диэх курдук санаатым мин ону миигин сырайбыт көрдүгүн ама ээ тоҕо дьэ ити ол киһи онон атыһынан эрэ көрдүүр буотах киһи көрдүүрэ элбэх диэтэ бу көрөҕүн да бу тимэҕим түһэ хаалбыт манна көрдүүр бу тугум чайдыырбар киһи кэпсэтэр киһим суох онно эмиэ көрдүүбүн онон диэн буолла ону дьэ оннук ааһан хаалбыт онтон ол кэргэним өлбүтүн кэннэ дьэ кырдьык даҕаны ол кини эппитин дьэ билэн турабын туох баарын барыта көрдүүр эбит кырдьык ойох көрдүүр ол аллараа өттүннэри киһи көрдөөбөт эбит дьэ барын барыта көрдүүр эбит диэн дьэ кырдьык да сөпкө эппит эбит диэн мин ити туохтуубун онтон Георгий Романовиһыттан Биһи убайым да курдук, убайым да буоллаҕа, биир дойдулаам да буоллаҕа. Ону оттон бу 105 сааһыгар оттон төрөөбүт дэриэбинэтэ, төрөөбүт туга тугу эмит оҥороро оҥоруоҕа, өйдөбүнньүк туора оҥоруоҕа диэммин эрэнэ саныыбын хайдах эрэ. Уонна ити ол үлэлээбит туга даҕаны, дэриэбинэтэ даҕаны, ол ороһу даҕаны эмиэ тугу эрэ гыныан сөп этэ диэх курдук санаан ылабын. Вот ити кырдьык диэн.